sure koer. Turrast rüppad alla ka küll. Hopsti! Mida vittu? Okei, okay, nagu reaalselt. Lasin ju üles ja kui... No nii, tervis kallid vaatajad. Pole ammu videot teinud jälle ja põhjus on lihtne. Ma olen tööd teinud. Nimelt ma olen öötööline kaubanduses ja lihtsalt absoluutselt ei ole aega olnud, et arvutis passida vähemalt mitte nädala sees. Vahest nädalavahetusel olen olnud ka kodus ja vaba ja mitte midagi teinud, aga siis ma lihtsalt nagu olen nautinud mingisugust single player mängu, mis mul endale isiklikult meeldib ja ei ole viitsinud ega leidnud aega, et siis teha siis videosi ja neid hakata, ma ei tea, töötlema ja uploadima ja nii edasi. Aga miks ma selle video praegu tegin, on see sellepärast, et noh, Remi küll otseselt ei esitanud mulle väljakutset, aga tema videot vaadates ta rääkis seal, et Rustit ajaks see mäng raudselt närvi. Ja kuna ma tean, siis paljudele mu fännidele ja vaatajatele meeldib, kuidas ma ragen, siis mõtlesin, et why the fuck not. Tõmbasin ka selle mängu endal alla ja proovime siis järgi, kui raskes ikka olla saab. Näeb küll välja nii süütukene praegu ja New Game ma ei alusta, ma olen täpselt sama kaugel kui Remi. Okei, okay, tegelikult vist mitte sama kaugel. Ma tegin ka selle kuradi boss battle ära, kus see kuradi ma mingi porgand oli. Aga esimest levelit, kus juures ma ei olegi ära teinud, seda, mis iganes seal oli. Kohe vaatame. Paneme natuke vaiksemaks ka selle. Ja kontrollsid ma tahaks siin üle vaadata tegelikult. Move right, ma paneks replace T. Replace nii, move left. Move vertical, okei, okay. Move up. Move up. Mis asja? Mis see tähendab? Ah, okei, okay, jah, see on üles sihtimine või midagi siukest vist. Move down. Jump on, jääb spacex, shoot. Voh, selle ma panen hiire peale. Shoot on... Ah, ma ei saagi panna seda hiire peale või? Okei, okay, then hiir on põhimõtteliselt täiesti välistatud see mängus. Okei, okay, millega ma siis võiks tulistada, millega on mugav? Mingi left shift näit või parem shift näiteks vä. No, ma arvan, et see on normaalne nupp. Noh, right shift, noh. Aa, okei. Okay. Klikki pidi all hoidma. Aa, hiir sellegi poolest tööta, selge. X shoot, ehk siis see on see kuradi... tugev mingisugune shoot. Selle paneme kontrolli peale. Switch weapon ja ta on, ma arvan, et ma mõtlingi, milleks see panna. Panen üles nool näiteks. Lock jääb C vä. Locki ma panen näiteks... Ai, see left shift on see lock... See juba... Ma tead, see ei ole üldse eriti mugav nupp nagu lockimiseks. Tõra, mul võiks pult olla putseks, palju mugavam mängida. Aga see ei ole kindlasti mugav nupp selleks. Midagi parema käe juures peab olema igast tähes. Switch weapon on up arrow. Okei, okay, ma ei tea, ma panen lihtsalt mingi parema noole näiteks locki peale. Dash jääb shiftiks, okei, okay, nii, davai, let's go, start. Läheb 6% mängust läbi teinud, vau, wow. Seda on palju raisk. Nii, sorry, kui te midagi kuulsite, see minu... telefon põhine hääletule, nii.
et Skouden, kuhu ma jäin, nii selle kuradi gardeni ma siin tegin ära. Seda laevabossi ma proovisin, ei saanud hakkama. See on see esimene osa, on ju. Jep. Proovime seda teha. Run and gun raisk. Mulle meeldib kõik see visuaal ja kõik see mängu nagu graafika ja kõik see nagu jazz muusika siin ja see on kõik hästi äge, sest et ta meenutab mulle raskelt mis ma tegin? Ah jah, see on nüüd see. Millega ma tulistan üldse? Shiftiga või? Mida vittu? Nii, sellega tulistan, see on see X-shot on ja see on lock, mis see tegi? Vahetus vist relv on ja praegu mul pole midagi. Ma olen arjunud, et kaks siis V-ga saan üles hüppata, aga tura mingi space on. Ja siis see on see shift on. No okei, need nupud lähevad mul siin mängus täiega meelest ära kogu aeg. Ops, see hakkab pihta. Et see mäng meenutab mulle räigelt mis ta oligi see Looney Tunes oli kurat kunagi kartuunist jooksis. Sure koer. Turvast tule hüppad alla ka veel või? Mida vittu? Okei, nagu reaalselt. Lasin ju üles ja kutti saab ihte lihtsalt. Ei see, ei. See pole midagi. Mul läks nii kuni algus lapp. Piits, mine vittu ausalt. Ei. Ma nagu süvendasin endale, et ma ei lähe närvi nii kiiresti vaata. Muidu mulle suksed platformerid sitaks meeldivad nagu limbod ja mis seal kõik on, eks ju, need igas platformerid. Miks? Miks see juhtus praegu? Ma ei tõesti tea. Nii, sai suruma väga hea. Oota, ma tahaks seda kätte saada. Sure koer. Tumma rahui. Hoi vitt. Ei ole hullu üldse. Nii, siit läheb edasi, pole hullu. Kuidas ma selle mündi sealt kätte peaks saama tegelt? Mine putsi tegelt niimoodi tuli või? Sure, noh. Nii, siit edas. Ma ei vitsi nüüd mündi korjata, mul ei ole aega selleks lihtsalt. Mis asi see on? Oi vitt. Oota, siin mängus ei ole neid checkpointe vist ka, on ju. Et umbes, et vahepeal... Miks ta illu ärkab? Turalits! Oota, see teine suri ka ära vähemalt. Seal oli kaks tükki neid lohe, või? Tule, ma ei... Näete, ma olin peaga lõpus juba. Ma ei viitsi neid münte korjata. Vaat, suksed lihtsad või ma korjad ülesse, aga... Aga jah... Ei, mulle muidu suksed platformerid veel teevad väga. Liigast limbosugused ja suksed, aga... Ei, mul ei tule neid... Kõik need nimed praegu meeldiga, aga... Aga jah... Nii, saime selle mündi kätte vähemalt. Need kõrval värdid peab ära tapma. Vittus. Sure ära! Joppas. Seda ma ei saa aru, kuidas ma selle peaks kätte saama. Tule ma vihkan need sinised litse jooksmas. Debiilikud. Hopsi. Ui! Vittura ma oleks meelest ära. Tura! Niigi raske vaata, siis mingi kantura värg... Jeli... TAAAP! Vittus! Põhimõtteliselt ma ei tohi üldse seisma jääda. See ongi run and gun, nii, läheb. Kordagi seisma ja ainult tulistan. See on nagu kontra. Kes kontrat ei tea, on lihtsalt arvatavasti liiga väiksed.
ja pole mitte kunagi kasseti mängu omanud. Kes teab, siis respekt. Miks ma seismain? Nägite, ei seisma kohe läks vittu. Türa! Okei, okay, päris nii ka ei saa risk. Türa, no ei saa nii, noh. Ikka vahepeal peab natuke seisma ka, muidu läheb ikka täiesti puhta putsi, noh. Ega harjutamine teeb meistriks, et selles suhtes lõpuks sulle jääb meelde, kust kuradi kohast kõik need kollid tulevad. Sa ei tee enam ühtegi viga ja lähebki hästi. Nagu te näete, ma juba praegu handelin päris palju paremini kui ennem. Nope, never mind. Hakka tura kiitma, hakka kiitma veel, noh, lolli raisk. Ui, tura ma vihkan eid. Mida vittu, ma tura endast tulisin ette, aga ikka. Ja näete, ainult tura üks elu on alles, kuidas ma peaks selle ära suutma teha, noh. Ma üpsin ise sellele litsile otsa, no tura. Ma tahaks selle ära teha, ma tahaks näha, kui fucked up see teine osa, või tähendab teine level olla võib. Ma kus juures mingi aeg eile vist või? Ei olnud eile, tura mingi üle eile mängisin seda esimest korda. Kõik nagu jumala positiivne meeldis sitaks, aga siis ma avasin, et miks ta on nii raske peab olema, vaata. Tahaks nautida mängu. Aga... Mida ei saanud, oli mängu nautimine. Sest et see oli lihtsalt totaalselt cancer. Mis toimub nüüd, noh? It's on! Jälle tulistan üles, vaata, kui pihti ei saa lihtsalt. Turavad, seda ma vihkan reisk. Rahu, poisid, rahu! Vaata, nad litsid ja on must kiiremad ka veel. See on kõige kohutavam lihtsalt. Rahulikult on võtta. Tõusub just lihtsalt nii väga hea. Nii ilus, ilus, ilus. Alla võiks saada ka tulistada, see päästaks mu elu. Näe tura, noh. Vaata, see lits jälitab mind seal täie pasaga lihtsalt. Ma olen seda alt see kord. Tura küll! Oh, jah, see koht oli ju. Vaata nüüd. See on jälle see koht on, jah. Oh, tura, me... Kuidas ma isegi siia jõudsin siia, ma tahaks teada? Ma tõesti, ma... Läks meelest juba, et need siin on, jah. Tavai, tavai! Vaata. Oi, vittus. Nii, siin oli kaks tükki nüüd just, või? Kohe peab sorgima, või? Mida putsi, tramaks meelest ära, et see sinine sit seal on, ju. Vittus. Ei, nüüd teeme ära. Tura ei tee ära, ju. Tura mingi kohe kaotab. Mingi täiesti... Fuck, pane retri, tura. Kuredi... Kohe alguses kaotsin elu lihtsalt. Siukse mõtet on täiesti easy vast poti peal lihtsalt. Vaata, tura sprindib. Vittu, ma vihkan neid seeni. Ma tean, et siin saab kuidagi dodgeida, aga vaata, ta hüppab, vajutud uuesti space, ta teeb mingisuguse roosa backflipi või midagi. Ja kui sa selle... Ah, mul on üks elointi, okei. Okay. Hea, raisk. Teeme ära küll selle ühe eluga lebolt. Jep. Kuidas ma suudaks seda nagu rahulikult võtta, ma ei tea ju. Nope! I'm out of this bitch. Üks toob veel on, jah. Jep. Nüüd toob üks selga veel, tura, need jääbki tulema ju. Võimatu mäng, tura.
actually tryhardin praegu. Nope! Oma! See oli tots täiesti, täiesti juhuslik, kogemata totsisin. Miks ma sellel pähe, või, miks ma sellel nagu pihta läksin praegu? Aa, nüüd hakkavad need ju. Ei, siis ma lähen siit alt reis. Mine munni ausalt, tule mingi kuradi pähkli pea. Oi vittus. No kogu aeg meelest ära, et sa seal on. Üppa nüüd, tura lits. Oota, ma ei saa, see sinine ärkab ellu. Üppa, tura. Nii, läheb. Ärkab ellu! Ärkas ell! Miks ta ei tulistanud teda praegu? Oi, lähe Remi. Miks sa mängid sellist mängu ja ütled, et see mind närv jääb ja siis põhimõtteliselt sellega öeldes esitad mulle välja, kutsu, mis toimub? Tulistan, aga kuulid ei lähe arvesse lihtsalt. Ja Angry Joe pani sellele mängule 10/10. Okei, tõen. Vaata, algus on lihtne, mul on see juba nagu suht pähe salvestunud, kuidas see käib siin kõik, vaata. Nagu no problem, vaata, aga... Aga jäävad nüüd kuskid siit alates äkki, läheb peres ära. Türastan lits, ikka jõudis. Mida vittu? Türa, ma reaalselt higistasin praegu. Ma ei tea, mis seal toimus, tõra see sinine vitt jooksis mal täiega seal ja ma hüppasin. Ja... jep. B-miinus, no pole paha tegelt. See ehk siis 4-miinus põhimõtteliselt sain hindeks. Aga noh, õnneks ta neid, seda ei arvestanud, mitu fucking korda ma seda nagu, mitu korda ma failisin seal vaata. Okei, ei pohvi see praegu. Aga see ei tulnud lahti, silt tuli lihtsalt, okei. Ma praegu poodi lähe siia. Oota, mis ei see on? Mis see? Okei. Tere! Okei, põhimõtteliselt see kalakene ütles, et ainult loll tulistab kummitust, mida ei saa tappa vaata. Ehk siis, mis, kuidas ma siis nagu... Aa, nad roosad. Siin ma pean järelikult spacega tegema. Pole hullu. Aga siin tuleb raudselt mingi plot vist ja kõik läheb hetkega pers ära lihtsalt. Oi vittu. Türa! Oot, ei, see oli... See ei olnud midagi praegu. Lihtsalt läksin... mööda ja... Hehehe. Mingi irvitav nägu on peas. No putsi. Ühe korra faili läheb peres ära kohe ju. Vaata ise. Oi vittu. Oi vittu.
Oi vittu, tura. Ei tule nii kiiresti ja palju ju. Kõik palun ütle, et kõik on. Ei, need tuleb veel. Ja need tuleb... Tura, mida vittu, see oli mingi kiirem ju. Mingi väike vitt. Oi, jälle kiire. Oi vittus! Ma ei oleks viitsinud enam uuesti alustada, ausalt ei oleks. Tõmba nahvusid, jess! Jumal tänatud, tura. Miks see vunts kiirem oli teistest, ma ei saa aru. Vitsi lugeda seda sitta. Mõndi kotti selle mängu story. Kuna ma tean, et ma ei jää seda mängima, vaata. New super vä? Mis on siis? Dear me. You mustn't forget that magical super arts have to be equipped in the menu before use. Equip menu on shift. Shot B vä? Nope. Super. Super art energy beam. Oho. Okei. Okay. Okei. Okay. Lähme siis edasi ka midagi. Kas see aed on siit lahti vä? Sittad on ju. Kus ma siis minema pean? Oh. Oot, mis asja? Tõesti kogamata vaatasin, et nagu... Ilmselt, et on simpli, ma ei hakka tura mingi regulari tura. Ja et siin kuret hard ja ma ei tea... Oi tura, ma olen näinud seda ju... Ma olen näinud, kuidas... Ma olen näinud, kuidas seda mängitakse. Ui vittu. Okei, okay, simpel on tõesti vist lihtne, sest ma mäletan, et regularil ta on palju, palju suurem. Joppas. Oh, mis sa nüüd teed? Ta alles nüüd muutus suuremaks. Pits! Oi vittus! Näed, kus ma oleks pidanud seda praegu blokkima. Kus see shit oli? Putsis. Möödas ka veel. Okei, kui ta boksi kindega lööb, siis ma pean pea alla vist, ma arvan. Tundub nagu loogiline. Davai, let's do this. Tegelikult tal pole... Nagu... Pole... Okei, see oli kogemata. Ma üritsin juba hakata liikuma, kuigi ta polnud veel hüppanud, vaata. Nii, nüüd ta muutub suureks. Nüüd hüppab mulle peale, onju. Tule, ta on nii suur ju. Ma ei tea ju, kuhu ta nagu bounce'ib. Vaata! Putsis. Oh! Järsku sul ära. Nice. Nüüd me saame järgmise osa lahti. Nahku ma kolme sain. Kui oota, mis asja A, B, C, D. Ma sain... A on viis on ja... B on 4, C on 3 ja ma sain indeks 2. Et ainult regulari pelades, siis saaks neid kureti neid soule või neid kontrakte tehtud. Samas jällegi vaata. Ma tegin simpli ära, ma sain nagu edasi. See on nagu veider.
vaata, see on list on ju siin, vaata. World 2, issand, siin on nii palju World'e ka veel. Coupe Lee Grande. Jaa, jah. Sellepärast tuligi hind nii sit, kuna ma tegin selle lihtsa peale ära, vaata. Aga... Ei pohvi, kunagi hiljem tuleb tagasi sinna juurde, aga vaata, mis siit edasi saab. Mis see räägib mulle? Viitsi rääkida väga. Mis see teeb? Aeroblue... Mis asja? A. Shoot and shift. Control on special. Space on parry ja shift and shrink. Selge. Oih. Shrink, vaata, ma muutun väikseks ja kiireks. Lae. Siis sellega tulistab. Miks ma specialit ei saa proovida? Okei, ma pean selleks kuskilt mingi ammut leidma nagu. See on just parry. Okei, see on siukene see ulti siis nii-öelda. Ja shrink on siuke. Exit. Lahe tutorial oli, said nagu selle blueprinti peal ise tutoriali läbida ja siis niimoodi võtan jälle simple ja ma ei hakka regulari tegema praegu. Raudselt siin on mingisugune erinev ending sellele mängule, et oi vittus. Oot, mis toimub? Tule, ta laseb need ha-haad nii kiiresti välja, et me ei jõua midagi teha. Siis kui ma siuke väike olen, siis need kuulid ei lähe üldse kaugele. Okei. Mida vittu? Asi sa nüüd oled? Mida perset ma tegema pean, kui... Tõsiselt, terve ekraan läheb seda bossi täis, mis asja ma siis nagu tegema pean? Mingi kiiresti kuskile, ma ei tea, nurkat lendama või? Okei, ilmselt ma ei hakka talle... Niimoodi ei ürita talle isegi tämmi teha, kui ma väike olen. Türalits! Nonii. Nii ma läksin kuskil alla, vaata. Okei, jah. Jep. Vaikselt mõistan. Jagan biiti. Jälle need ha-ha-haad raisk. Tõmba nahku oma hehehegana. Oooo! Relax! Hehehe, tuleb jälle. Jeep! Kau oma türa tulistama pean sind! Head aega! Mis asi sa nüüd oled? Okei. Ooo. Täiesti vittus. Ma ei saa, oota, ma ei mäleta, mis nupuga ta selleks väikseks muutis on. Mingi shift või? Vasak shift või space või? Space teeb seda ju. Okei. Ma pean shifti all hoidma, sest ta nagu muutub selleks, okei. Ma miski pärast nagu, kui ma tulistamist all hoidsin, siis ta nagu... Aega. Turada tuleb ju tagasi, teeb mulle tämmi. Ma sain selle ühe lendlevusele pasaga ikka pihta.
vihkan neid rohelisi, et nad lasevad mingi kolm tükki välja korraga, no. Mul on siuke tunne, nagu ma oleks seda mingi tund aega mänginud juba. Näed, roosa pask lendas, totsisin, midagi ju toimud. Oi vittus. Yeah. Oi vittus, oh joppas, mul ei läinud elusi. Ai! Keskendusin sellele ühele pommile, mida see lits lasi ja... Oi, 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 oi. Okei, see on see värk. See oli easy. Ajaa! Turra, nüüd ma jooksin automaatselt sinna. Jaa. Oot. Turu kurdi litsrais saa surma juba, kuts kaua võib. Oble. Tule, ma vihkan need kuredi väiksed lennukid järjest. Aa, okei, juba kõik. Ma vihkan need kuredi väiksed lennukid hakkas nii palju tulema nagu. Brrr. See osa on nagu nii nervi jäänudki, sest et see oli nagu tähelepanu vajas see nagu. Ja siis jah, polnudki nagu kõige raskem. Ah, nüüd saime selle osa lahti, oota, ma räägin enne sellega. Run and gun. Oot. Kas ma seda mitte ei teinud juba va? Et selle osa nimi jälle run and gun on. Aha, need run and gunid on lihtsalt mingisugused vahe, mingisugused missioonid, kus sa saad mingi umbes... kus sa saad mingi... Ai! Tõra, ma ei tea, mida ma üldse... Miks ma nagu seal seisin niimoodi? Okei. GG, tõra. See mängi ajagi mind nii närvi, kuna... ta mulle meeldib. Jah, pidev failimine võib-olla tõesti ajaks närvi, aga... Okei, seda ei saagi kätte vist. Ok. Ma ei tea, kuidas ma selle praegust üle lasin. Jaa, mutsi, sa kukkun auku lihtsalt. Siin peab selle mustri meelde, et me... Jah, juba läks putsi. Ma ei tohi ühtegi elu nii haledalt kaotada. Miks ma nii tegin praegu? Miks ma nii tegin jälle? Mis toimub? Tere, see osa tundub tegelikult suht lühik alavat. Lihtsalt tuleb selle kuredi üle elada kuidagi või ma ei tea. No türa! Jah, kukub pähe lihtsalt. Täiesti ebanormaalne, neid tuleb nii palju, et ma ei tea, kust vahelt või ülevalt ma pean minema. No putsis juba lihtsalt. Esiteks ma ei saa aru, miks ainult kolm elu on.
veits nagu siukse hard türa, siukse hardcore mängu kohta natuke liiga vähe antud, noh. Mul oleks mingit 10 vaja vähemalt, siis noh võib-olla teeks osa ära vaata. Et 3 on nagu põhimõtteliselt nagu minult ei küsinud keega, aga mäng pani selle mäng automaatselt mul kurid hardcore'iks. Raisk! Mõtlesin, et ta hüppas, aga ei hüppanud. Türastanud vitt! Et ei rähtse sitta. Mis siin, oi vittu toimub. Ja türastanud libuna. Ta ei nüüd ära ju. Mis see nüüd on? Ah, siin on münt, oota. Tomba nahui. Oot, kõik on hästi. Tõmbab minema siit! Võiks siis... poole peal alles, okei. Okay. Võiks siis olla kuskil nagu mingisugused checkpointid vahepeal. Siuksed vaata väiksed lipukesed. Kuskil täpselt nagu ongi nagu veerandi peal on üks, keskel on üks ja siis on finish näiteks vaata. Ja kui osa eriti pikk, siis on nagu veerand, pool, kolm veerand ja siis tuleb pikk, finish vaata. Ja igakord, kui sa failid ja checkpointist alustad, siis näiteks sul on elud täis, vaata. Siin võiks nagu selles suhtes olla küll nagu... siin võiks olla küll nagu selline mängu nagu raskusaste, et võiks saada valida. Et... vaata, mis boss see siin on. Et võiks saada jah valida, et ma tahaks selle mängu nagu nii sama läbi teha niimoodi, et see ei ole mingi kuradi hardcore, vaata. Oi vittu. Kus ma oleks praegu pidanud teadma, et ta nagu altpoolt ründab, vaata. Ah ja nüüd ta lambist, vaata ta näitab oma kätega, et ta... mis seal need on nüüd? Kust ma aru pean saama, kas ta... kas ta nagu, nii, vaata, sihib kätega alla, on ja. Ma ei, oota. Kust, näe, sihib kätega alla pool on ja siis ta järsku tuleb keskele lihtsalt. Nüüd tuleb alt. Täiesti putsis, kus ma pean teadma seda? Äkki ta tuleb sinna, kus ma nagu viimati kõige kauem olin või midagi sellist. Nope, ta tuleb alla lambist jälle. Niimoodi algas kohe vä? Okei. Okay. Okei, okay, ma seda bossi nagu vihkan täiega võtta. Ma ei tea, ma lihtsalt oletasin praegu. Puhta juhuslikult. Oota, ma tapan need litsid ära siin. Okei, okay, never mind, need kukkuvad asjad tapavad ka mind ära. Kõige kord, kui ta neid asju tulistab, siis ma pean ikkagi... No näe, noh. Kust ma peaks teadma, kust ta tuleb? Kas ma olen loll, et ma sellest aru ei saa? Või tõesti, mille järgi ma pean aru saama, kust kohast ta nagu mind ründab? Sest ta vehib enda kätega kogu aeg vaata niimoodi alla. Ja milleks need lendavad asjad üldse siin on? Nad nagu vaata natuke vajuvad. Nüüd ta tuleb alt. Kuidas ma türa pidin teadma? Nüüd ta tuleb keskelt, on ja. Nope, ta tuleb jälle alt. Mida vittu ausad? No näed, noh. See ei ole reaalne. Äkki kui ma nagu... Nope. Oota, kui ma kõige ääres siin olen, kas ta ei saa mida rünnata või? Saab ikka ju. Oota, aga praegu ei saanud, mida vittu? Jaa, praegu ei saanud rünnata miski pärast. Siin alla kukkun siis ikka ründab, vaata. Okei, nüüd me vähemalt teame, et...
Nii, ma tean, mis ma teen. Ei jõudnud. Nüüd oleb alla lambist võtta. Nüüd tuleb keskele. Okei, ma lihtsalt ei viitsi seda bossi teha. Ma ei saa sellest sitast aru lihtsalt. See jääb mul eluaeg tegemata lihtsalt. Siin ei ole kuskil mingi pro tippi ega midagi, et kuidas tal ära teha ka vaata. Ma ütlen ausalt, see on äge mäng, aga see on cancer. Ah, oota, prooviks mingi sukkest asja nagu... Läheme siia poodi on ju. Welcome. Chaser. Heart. Extra hit point. Ah, okei, annab mulle ühe elu juurde. Mul 8 kulda, okei. Spread. 8 way. Short range with great damage if you can keep close to your target. Okei. Smoke bomb. Okei, ma tean, mis nad kõik teevad. Ma olen näinud nagu. Ta mis see ainult on, ma ei teagi. Round boat, jumbo, rebounds. Okei, jah. Võtame selle on ja see jälitab võtta. Mis asi see on? Looper. Kabui. Medium range and good damage with slower rate of fire. Võtame siis ühe hardpointi ka juurde võtta. Ja need olid iga korraga paremaks siis, et need on vist upgradeid või? Automatic parry. Okei. Tõtke rohkem koine pole. Ma mäletan, mis nupuga ma relva vajatasin mingi noolega just. Okei. Kus need on? Shot või? Kas ta mul jääb nüüd kogu aeg peale või ainult üks mingi... Üks nagu round või midagi või? Loodan, et nad jäävad peale. Proovime seda bossi siin. Ja me simpli peal näiteks. Et... ja see arvatavasti jääb ka viimaseks asjaks. Või mänguks. Ja need nagu vahetavad seda... Oh, tura, see on päris lihtne selle kuredi asja peal. Okei, mis ta teeb? Mis sa teed? Oh, fuck. Ma saan kogu aeg tulistada, need kuulid nagu lähevad ise sinna. Meenutab Terraris ühtesi rohelisi kuule, mis jälitasid seda... Mis jälitas vastast. Ja see on täpselt samamoodi praegu siin nagu. Näh. Ära ka surete lõpuks või? Oh shit. Mis toimub? Oh fuck. Oi, pleb, mida ma nüüd teen? Oh, what the fuck? Wow, vida vittu! Kumba ma ründama pean või? Abits. Wow, täiesti ebanormaalne. Okei, mis iganes see oli, ma ei tea. Jälle hakkab pihta raisk. Kumma ma ründama pean, ma ei tea ju. Oi vittu tra... Yes! Surma saite fägotid raisk. Not bad. 3 miinus, noh.
õige koolipoiss Innereis 3. No nii, saime uue silla, tuu, super, super. Oota, mis see teeb? Okei. Aa. Seda ei saa kuskile, eks ju? Anna siia võib tagasi. Selge värk. Põhimõtteliselt, et nüüd mängust edasi saada, ma pean... Oi, sorry. Et nüüd mängust edasi saada, ma pean põhimõtteliselt tegema selle cancel osa ära, mis nüüd tegelikult võibolla on lihtsam, sest mu kuulid jälitavad, vaata, kohe proovime. Ja siis see bossin, et siia alla treppi saada, ma pean sellele bossile ära tegema, aga ma pean küll mingi tutorialit vaatama, kuidas tal ära teha, sest et ma ei saa aru, millal ta ründab alt ja millal ta ründab ülevalt. Nii, aga mul on need jälitavad kuulid, nii et äkki nüüd on täiesti võimalik ära teha, vaata. Rähni vist ei tapa väga ära, ma arvan. Kus juures see rähneb välja nagu rähn Woody sealt sellest multikast, vaata, kindlasti paljud teavad. Täiesti persis, türa... Ma tasin selles, et ta ei tapa nagu koheselt ära. Ja tänu sellele ma saan surma. Oi vittu. Täiesti... Persses värdes. Ta võtan selle mündist ära. Siit oleks hea, ma ei pea sinna üles hüppama, ma tapsin ära niimoodi. Ei, nüüd on täiesti võimalik, et me teeme ära selle. Sest et mu kuulid jälitavad, vaata. Mäng on palju lihtsam kohe. Oota, miks see keskmine pakk nüüd katki ei lähe seal? Võibolla lähega kätki. Ei ole nii, noh. Türa, türa. Ei, aga tegelikult... Jah, nende kuulidega on palju lihtsam nüüd teha igast asju, võtta. Türa. Täiesti perses. Õnneks, mul õnneks kaks elu veel vaata. Et see on hea. Never mind. Ikka läheb katki. Tule, ma mõtlesin, et ta ei lähe jälle katki reis. Ei lähe katki või? Oota, mis siis see teeb nüüd? Ma ei tea, mida selle püssi see super tegi praegu, ma ei saanud aru. Mul tuli nagu mingi värk ümber on ja, aga edasi. Palun mine katki ilusti on ja. Vaata, ta ei lähe katki jälle. Paneme superi peale jälle on ja. Kas ta on siis tugevam või? Okei, kõigepealt paneb selle peale ja siis ma saan mingisuguse eriti tugeva mingisuguse shoti välja lasta endast. Selge värk.
nüüd peame selle koha küll siin ilma vigadeta läbima, noh, kui ma ei viitsi enam. No näed, ma ei saa aru, kas need kuulid vahel ei jõua järgi või mis nuss on. Mine katki lits, tuli poiss. Meil on võimalik ära teha nüüd, mul on kolm elu alles veel. Näe, jälle ei lähe katki tule, ma ei saa aru. Kas see on glitch või milles asi on? Ja ei lähe katki, okei. Okay. On super peal jälle on ja. Ja siis läheb katki, jep. Huvitav, kas ma ta peale saan hüppata või? Ma ei usu väga. Ta on ikkagi sööb paha ja siis... See viimane lähe katki jälle on ja. Läks väga hea. Liits, oi. Oh, joppas. Tüüpame ühe korra veel ülesse. Please, mine katki. Jälle ei lähe katki. Nii. Äkki nüüd ta läheb alt katki. Vaata, ma tegin selle tugevama puu seal vahepeal. Nagu pooleks või nii. Jep, väga hea. Tron vihkene mesilasi täiesti värdjad. Kõik vä? Nüüd kus ta katki... Oh, tuli tagasi enneks. Väga hea. Oh my god. Oh, what the fuck is happening nagu? Oh my god. Oh jaa, nad ei jaksa ju kaua kannatada mind võtta. Minge vittu ausalt. See ei ole normaalne. Ta sai surma lõpus ja... Aga mina, kuna ma sõrin ennem, siis... Siis ma ei teinud seda ära. Hei, tore mäng muidu. Täiega meeldib see kõik see stiil ja visuaal ja... Gameplay pole ka väga äda midagi ja... Mõnes mõttes see on nagu äge, et on raske, aga... Aga... Mõnes mõttes see näge, et see on raske selline, kuna mäng kestab kauem, sest ma ei usu, et ta väga pikk mäng on. Aga jah. Kui te tõesti tahate, et ma üritaks veel seda mängida, siis te võite ju kirjutada ja kui ma aega leian, siis selle võin teha sellest video. Aga... Ma vaatan, mis siin alguses oli, kas siin oli veel midagi või? Okei. Okay. See oli see kodu ju. See kuredi vanamees elas siin. Tõrasaks naljakus on, et lähed koju tagasi, tapad oma kuredi elder ära või selle vanamehe vaata. Kuna nüüd mul on see tulistamisvõime või mis iganes. Aga jah, kirjutage, kui tahate sellest mängust veel videos näha. Ma arvasin, et see ajab mind närvi, aga see... Algus võibolla tõesti korraks ajas, aga... Aga siis sa kuidagi harjud ära selle pideva suremisega ja saad aru, et see käib selle mängu juurde ja pole selle nagu tegelikult häda midagi. Muidugi ma ei kujuta ette, kui rasked need bossid võivad olla, kui sa fucking regulari peal teed. Aga jah. Ega siis midagi. Tänan, et vaatasite ja näeme järgmis videos. Tavaiks.